Karga tamırlı ınısı vardın, tınısı var, ağası vardın, jağası var, bölüsü var, nağaşı var, kudası var, kudayau, bärinin de altınday bağası var deyden de şe. Galekeng, yerdin jası yeluge gelip otur qadırlı ağayındar. Duğol şapalak! Ынтымағы жарастан бағалар бірге. Туған күн құтты болсын жеті бір жүз. Қаттырақ! Мынау кафельдің бәрін сындырып, шаңын шығарып жіберетін осы класстастар болады, құдай қаласа. Дұрыс па? Бара жатқан замырап, байқалмайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Ömürlük serik bulabilgen dostların toyu dep bilem qadırlı ağayın solay emes pe? Rahmet. Rizasız ba? Qayın jurtım osılay bilgende quwanıp qalam qadımğa de. Keşiñizler de oylap qoyañızlar men uyğur eken dep. Men Dulattıñ balasımın qazaqpın. Joq, eşe almaydı. Aqtalmañız eşe almaydı. Tu, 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 tu. Alo sizge. Şapalak, şapalak, şapalak. Ne boldım, ne boldı? Rahmet. Baleke, dostınız ba? Bağaladım ber karab oturum bir bilegin kızdı. Üç bir bilegin anaytkan kızdı. Sekiz kız ben bilep çıktı koy maladız. Tamaşa. Ne kız var o siz bilemeseniz de bulat. Prosto jürseniz de bulat. Bilgi bak bedat da. Rahmet. Doğal şapalak. Evet rahmet. Bağırım Çimkentski'ye doyumda canın çıkarıp atırma kadın bir şey. Çimkent emesin o bırak pamoğumu Çimkentski öldürüp atsın bir de. Rahmet, nasılsın? Rahmet! Galekeng de toktamaydı gün. Kızlar gözü bitip gidip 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 Galekeng. Таң ертең мен бір. Молодец, молодец. Бол, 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 дұрыс. Мына соған. Рахмет, бауырым, молодец. Қалды мен Құрманалиев. Тура өзі. Молодец. Чатқа білейді екенсің қадымды. Қандай ән? Мария Магдалина. Молодец, шапала қатыр. Яр ман едің, о-хо-хо. Сердце не болит, не болит, если не будет дня без тебя. Сердце не болит, не болит, если не будет. Ішіндегі ең бірінші тапқан өзің болдың. Ауырмай жүрек. Бұл өлең аты, о боже, какой мужчина! Ой, бәрекелді! Мынаны үйдегі жұбайыңа апарып бере қойып, сұраныңда отырған. Бәрекелді, құрмет қош емес! Ғалымжаның дастарханы қалай отырмаз? Ой, бұрмай! Ақмаралдың дастарханы! Болат, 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 жаман емес. Анашым бір өзіңсің, табынары. Бірге! Ешқашан қартаймайдым, жүрегім жыр толғайды, көңілім орт. Бәрекелді! Ғалымжаның дастарханы, шапалақ! Жағада тұрдың сен. Бірге! Бірге! Сен іздеп Бәрекелді Ақмаралдың дастарханына бір дуғал шапалақ болсын. Жалпы, Ғалеке, Ақмарал қайда? Вообще бүгін той болып жатқан білесіңдер ма мына жерде өзің? Жоқсыңдар ғой екеуіңді. Шырындайсың балтатты. Бірге! Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым, ханынан қараймын. Шапалақ! Молодец! Сөздер күшті екен. Оказывается, мынау аспанға қараймын сөздері нана-нана екен ғой, мен білмеппін. Ақмарал қайда?
Ақмарал көрсеңдер айта салыңдар, күйеуінің тойы болып отыр деп. Ақмарал, бар, сен негіз сен келгеннен кейін жанданып кетті. Кім бар жақын бала кезге? Бірге! Жандасын, өзіңді көрейін. Ұлымызда бітпесін, сырымызда бітпесін. Супер, супер, молодцы. Есімде қалмайды. Жалпы мен тойды өз жерде басқара беретін сияқтым қадырлаға деп. Мацай, Ақмаралды да сырғаны, дуғол шапала. Ғалымжанның да сырғанына шапала, қадырлаға айында. Қазағым алатаңау деп білем. Бірге! Дүрсең атамекен көкейімде жатады екен. Күннің өзін қимай елна, қимай өтіп батады екен. Браво! Шапала қадыр ағайындар! Құтты болсын, барлығы да 72, барлығы да 50 жасын тойлап жатқан болу керек. Солай ма? 18. Сіздер 18, конечно. Бәрекелді. Бірақ мына кісілерді 18 деп айта алмайсың енді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бәрекелді жігіттер, жаңа басқа кісілер сөйлеп отқан кезде, сіздер шулап отқансыздар. Қалай екен? Жақсы көріне ма? Жақсы мекен, әдемі мекен? 18 ұрттыр ғой, Құдайға шүкір. Ұрамыз ғой. Үйістіп, бәріміз 18-де болып жүре берек. Мына кісі, деді қорып. Құлақ ағайын. Поддержка керек, поддержка, поддержка. Рахмет, бәрекелді! Қазақ эстрадасының жарқын жұлдызы, мұрты шығып кеткен Төреғали Төрәлі. Сағда бір жарқын жұлдыздары Жанболат пен Жазира. Осыларыңыз! Браво! О, бірзі әкіреңбай қалдық қой! Бәрекелді, рахмет, бауырым, молодец! Махаббатпен ойнамасың, жашырыпты қинамасың, сүйемін деп алдамасың, егер мені сүймесең. Махаббатпен ойнамасың, жашырыпты қинамасың. Мынау тойын құтты болсын. Жасы ұзақ болсын. Айналайын 2-25-ін құтты болсын. Біз өсірдік бұл баланы. Мәшинесі ескі болса да, қай уақытта көрсең де, бүгін автосалоннан шыққандай жалтырап тұрады. Ішінен бір сабақ жіп таппайсың. Алтын кольцо тақпаң, тақпақпын. 60-қа келгенде бриллиант тағамын. Мен бағана тойға келген, шынымен де бұл тазалықты жақсы көреді екен бұл кісі. Бағана тойға 4:30-да келген кезде өзі мұнтаздай болып, таптаза болып тұрды. Әйел де таптаза, балалар да таптаза. Ішке келіп официанттардың ішін тазалап жіберді ғой келіп мына жерге. Денсаулықтарың мықты болсын. Бұл дүниенің жарығын қайта оянып көрер болса. Екі келін әкесі самый главный. Ты самый красивый, умный, добрый. Менің любимый құда баламсың. Я тебя сильно-сильно люблю. Көмітіре қаны кейпеге. Помнишь день рождения в 5-м классе? И тебе 12 лет. Я принес свой розовый букет.
кичкентайыңнан энди өзүмүздүн колдо өстүң ғой. Акмарал жана улдарын сенерин солар тирегин тагдырга салса бул бары алдыда табыр бир себин. Мына бала чакан кызыкчылыгын көрүңдөр. Небере шөбөрөлөр көбөйө берсин, соган тилектешпин. Динара, Динара, Динара. Эй деп бир апабыз айкалап атыр дейт. Келиндерине ул туатын келинди улап-шулап кыстылдырдыңдар деп. Отбасыларыңа амат тилейм, саулык тилейм, баардыгыңыз бакыт болуңуздар. Кой молодой еще 50 деп кой 50 деп. Эл атасы не деген реңде мына? Бул келин жумсак па, али өмүр жумсак па билмейм энди, мен түшүнбөй калдым. Агаларымдан асып иштен айта албайм, Галеке. Той кутту болсун. Бүгүн бир үйлөнүү той сыякта келиниңиз вообще сып-сылуу болуп тур. Галымжан менин күйөө балам. Алтын күйөө балам. Пусть в вашем доме всегда будет чаша полная. Керек десең ага сенің қасыңда, төрт мұхитта тобығымнан аспайды. Ешкім менің жырта алмайды ау жағамды, Ғалымжан ағам бардай қасымда. Жасыңа жас қосыла берсін. Мына біздің мектептің комсоргы сөйлейін деп жатыр. Талды ектің, тамды соқтың, баланы өсірдің, дипломын әпердің. Құда қаласа, мына жас кезіңде берген істеген зейнетіңнің енді бейнетіңнің зейнетін көр әрқашанда. Тағы бір елуді тілейміз. Біздің мынау тай қолындай терісіп өскен, 10 жыл бірге оқыған, өсіріп отқан ол қыздарың рахатын көр. Үйленіп, құда қаласа, тойдан тойға келейік. Шын досындай жан ашитын ешкім бола алмас. Золотой, золотой достарым ай. Ғалым мен араласқаны біраз болды, енді мен оның құрдасы емеспін. Біз деген баяғы 50-ге толып кеткенбіз, бұл пацандар енді 50-ге келіп қапты. 50 жасың құтты болсын. Артымнан еріп келе жатқан бауырымсың ғой. Ғалым негізі сені бар ғой, біраз көре алмай деген. Жоқ, шулай беріңіздер, шулай беріңіздер, тойға келіңіздер. Шулай беріңіздер, тойға келіңіздер. Ғалеке. Бастарыңа келсін деп. Ғалеке, туған күнің мен, жасыңа жас қос. Басыңа бас қос, бақытты бол. Басқалар естімесін. Басқалар естімесін, бақытты бол. Жаңа жасың құтты болсын, жаным. Рахмет. Махин екеуің 100 жасаңдар, 1 жасықта қартайыңдар. Мына ешкім естімесін. Иә, ешкім естімесін. Шулай берсін. Шулай берсін. Екеуміз бақытты болайықшы. Былай істейік. Ғалеке. Мына жерге бір әншілер келіп жатыр еді ғой. Сіздің құрметіңіз үшін. Іңкәрім-ай, іңкәрім, іңкәрім-ай. Сені іздедім. Ойланатын дүние екен негізіне. Өзіңді шетінен қараған дұрыс екен. Ең жақсы жерін ғана айтады. Неге біз жаман жерін айтпаймыз? Бұл кісінің жаман жері жетеді. Біз оны шығармаймыз. Сонда үйде переживать етіп отырады екенсің негізінде. Аман барып келсінші деп. Сол жаман жері. Ағам бөлесі боламын мен. Жаман жерін мен білемін ғой. Күйеу бала білмейді. Қазір ол бақұста деген кәдімгідей бір бастық өзі. Еркелетсем үйімдегі немерем зарплатымның тең жартысын сұрайды. 25 жасқа толып жатсыз, почти құрдаспыз. Түріңізге қарасам, былай қарасам, әкеме қарап өзімнің өсіп келе жатқанымды қараймын. Келесі той Құдай қаласа ағамның тойы мен біздің үйлену тойларыңызға шақырамыз. Сол әкем анашым, сендерсіңдер мәңгі қолдаған құшырағымсың, ойымдағы қос тұмарымсың. Келсеңші қайтадан, қайран жасты, қайран жасты, қайран жасты. Рахмет барақтарыңызға. Рахмет. Барақтарыңызды жақсы көремін.